Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. ipamibi na po niya to ang oratio imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahiherakon asin maugayon na ama, dai ka masasabota nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa biyolensya. Pantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, na butasan na ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katoninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan matapos na lugodan pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay taman po sa satong mga pagpamibi ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life of Nick Vincent, dolot kan Bitangkor family. Pasasalamat dolot kan Malvar family, dolot man ni Micaela Marie Borromeo. Mga special na intensyon for taking the board exam for electrical engineering, dolot kan Pacaro family. For fast healing, dolot ni Jemmy V. Deliosa. For electrical engineering, dolot ni Mac Andre de Los Angeles and family. For the well-being of Kelly, dolot ni Mel. Para sa kapahingaluan, kan mga minasunod na kalag, Marlo, dolot ni Eden Lanuza and children.
death anniversary of Maria. Sa kalag ni Jose Asin Merafe, dulot ni Rose Villanueva. Sa kalag ni Clemencia, dulot kan Mirafuentes family. Kay Antonio Asin Emily, dulot ni Mr. and Mrs. Michael M. Perez. Para kay Eva, dulot kan Toledo family. For All Souls, dulot ni Mary Joy Alzaga. Asin para sa kalag ni Nicanora, dulot kan Tuason family. Sa liwat, Diyos marhay ng hapon po sa inyong gabos, mga tugang ngunyan Martes, sa ikatulong semana, kan pagkabuhay, liwatin sa tong kagurangnan. Matindog na po ang gabos sa pagpuon.
ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. An mahal na Diyos, iyo ang solamenteng nakakapara kan pinakahararom na mga kagutuman asin pagkapaha kan tawo. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, ginigirumdum urog na ang mga oras na riniribayan ta ang Diyos nin mga bagay na mas hababa sa Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na nagbubukas kan pintuan nin langit non nakahadean para sa mga namumundag liwat sa tubig asin espiritu, dugangi sa imong mga nasasangkuban an biyayang tinaumo. Tanganing an mga nalinigan sa gabus na kasalan, daimawaraan nin anuman na mga panuga, hulikan sa imong karahayan. Huli ki Yesu Kristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to an enot na babasahon. Enot na babasahon, ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Esteban nagtaram sa katawuhan, kamo mga taong masumbikal, matagas ang sa indong mga puso, asin bungog ang sa indong mga talinga. Danay kamong minatumang sa Espiritu Santo, siring sa kinaugalian kan sa indong kamagurangan. Igwa daw nin saro man lamang na propeta na dae pinasakitan kan sa indong kamagurangan. Kay ito, ginadan ninda ang mga naghula na madatong an banal. Asin ngunyan, kamo ang nagpasaluib asin naggadan sa iya. Yaon ang tugon na dinaran sa indo kan mga anghel. Kamo man sana anday nagutob ka iyan. Pakadangog kay ni kan mga miyembro kan sanggunian, nakulgan nagayos sinda asin nagragot an sa indang mga ngipon laban sa iya. Si Esteban, panuk kan Espiritu Santo, nagtingkalag sa langit, nahiling ang kamurawayan nin Diyos asin si Jesus nakatindog sa too nin Diyos. Dangan nagsabi, nahihiling ko ang langit na nabuksan asin ang aki nin tao nakatindog sa too nin Diyos. Nagkurahaw sindanin makusog, tinakpanan sa indang mga talinga, asin gabos durungan na nagdaguso sa iya. Dinara siya sa luwas kan banwa asin ginapo. Ibinugtak kan mga saksi ang sa indang mga alikboy sa pamitisanin sarong barubata na ang ngaran Saulo. Mantang ginagapo ninda si Esteban, paulit-ulit ining namibi, Jesus nakagurangnan, akuaan sa kong espiritu, dangan luminuhod asin kuminurahaw nin makusog, kagurangnan, hari sinda pagsingilakan kasalan na ini, pakasabi kay ni nautsan. Uyon si Saulo sa kagadanan na ini, kan aldaw na ito, nagkaigwanin dakulang persekusyon laban sa simbahan sa Jerusalem. Gabos, puwera sa mga apostoles, nagkawararak sa Judea, asin sa Samaria. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag.
Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ikakagurangnan ang gapo na sakong pailihan, ang kalasag na matao sako nin kaligtasan. Huli tay ka ang sakong gapo asin sinasarigan, huli kan sa imong ngaran, pasunodon asin antabayon mo ako. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot idinudulot ko ang sakong kalag, asin tutubuson mo ako kagurangnan, maimbod na Diyos. Ang sakong paglaom yaon sa kagurangnan, mauugma ako asin mararanga diyan sa imong pagkaherak. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Paliwanagan sa imong lalawgon sa imong uripon. Ligtasan ako hulikan sa imong pagkaherak. Taguwa ako dyan sa hilom nin sa imong lalawgon. Harayo sa mga paghumot nin mga tao. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tao nagsabi ki Jesus, "Anong tanda ang ikakapahiling mo, tanganing magtubod kami? Ano ang gigibuhon mo?" Hansa mong mga magurang nagkakan nin mana duman sa lantad. Siring ang nasusurat, ipinakakan sa inda, tinapay na hali sa langit. Si Jesus nagsimbag, "Totoong sinasabi ko sa indo, bakong si Moises ang nagtao sa indo kan tinapay na hali sa langit, kundi ang sakuyang ama, iyo ang nagtatao sa indo kan tunay na tinapay hali sa langit. Huli ta ang tinapay nin Dios, naghilig hali sa langit, asin nagtatao nin buhay sa kinakban." Dangan nagsabi sinda ki Jesus, "Kagurangnan, tawan sa mo ang tinapay na iyan." Si Jesus nagsimbag, "Ako ang tinapay nin buhay. An minadulok sako, dai na magugutom. Asinan minatubod sako, dai na mapapaha sagkud paman." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. What is the name of God? Tanda po nindo, sa Old Testament, in the book of Exodus, there was one person na nangahas maghapot sa mahal na Diyos. "God, what is your name?" There was a burning bush. Sisay po ang kaulay kan burning bush. Moses. Moses had the courage to ask God through the burning bush, "God, what is your name?" And God answered, "I am who am." This is God's name. I am who am. And the grammar reveals to us the identity of God. It means that He is an ever-present God. Dai ginamit an
past tense, I was, o I will be, future tense? Because God is ever present. Presente siya kaidto sa maabot patingon niyan, I am who am. Si Jesus sa Gospels, pag nagpapabisto, inian sa iyang format, template. Kaya sa mga religious leaders kan panahon ni Jesus, suya-suya sa iya, kagaw-kagaw sindanin payo. Tapa no, pag nagpapabisto si Jesus, arog ka ini ang template. I am, tapos may kasugpon. Garo baga sinasabi ni Jesus that He is God. Sa Gospel of John po, 7 beses nagpabisto si Jesus sa arog kaining template, I am. And I'm sure familiar po kita gabos, kan nagkapiradigdi, saro-saro unta. I am the bread of life. I am the light of the world. I am the gate, or I am the door. I am the good shepherd, and we will talk about that this coming Sunday, Good Shepherd Sunday. I am the resurrection and the life. I am the way, the truth, and the life. I am the true vine. Arog po ka ini magpabisto si Jesus. I am, dangan may kasugpon. Ngunyan pong simana, poon kasuhapon, sagkod sa Biyernes, gabos na gospels ta, manungod sa bread of life. Notice, si Jesus, pag nagpabisto, sabi niya digdi sa gospel, I am the bread. Dahil niya sinabing, I will give you bread. No, that's not what He said. He does not say, tatawan ko kamo nin tinapay, bako. Ang sabi niya, ako ang tinapay. What does that mean? An explanation niya, arog ka ini. Whoever comes to me will never hunger. Whoever believes in me will never thirst. Buot sabihon, igwa pong movement, hali sa tinapay na physical na kinakakan, pasiring sa sadiri niya. May movement po, hali sa pag-ako nin mga regalo, pasiring sa kagtao kan mga regalo. May movement, hali sa physical need, pasiring sa spiritual need. Buot sabihon, pag sinasabi ni Jesus na, I am the bread of life, it means you focus on me, not on the gifts that I give. It's an invitation to a relationship. Kadaklan na beses pa, no? We long for God's gifts, but we don't long for God. Ang hinahagad ta, iyo ang tutok ta, bako sukag tao. Kita po, pag tinatauan kita nin regalo, arin ang mas mahalaga, so regalo o sukag tao kan regalo? Sukag tao, siyempre. Dakul sa tuya ang nagdedebosyon kay St. Jude kada Webes, may hinahagad hali sa mahal na Diyos. Nagpapasalamat kita sa mga regalo kan Diyos, pero sana bako ito ang pinakahararom na kamauotan. It's not about God's gifts. It's about God. Siya ang mahalaga. Bako so regalo niya. And this points us toward the Eucharist, ining Santa Misa. Dito sa Santa Misa, ang mahal na Diyos, tinatao ang aki niya. Jesus is giving Himself in the Eucharist. The Eucharist is not just a symbol, it is Jesus Himself. Aram po nindo, puon sa kapinunan kan Christianity, pigpapara-accuse po kitang mga Kristiyano na ang gibota sa Eucharist is just a symbolism. That bread is just a symbol. That wine, it's just a symbol. Kung simbolo lang po ini, maray pa pong mag-uruli na po kita. Kung simbol lang po ini, it has no capacity to save us. If it's just a symbol, what we're doing right now has no power to save. Useless worship. But no, that's not what the Catholic faith professes. Pag nagho-Holy Hour po kita, ulit-ulit tang sinasabi sa Holy Hour, body, blood, soul, and divinity.
Nagtutubod kita na ang tinapay, hawak ni Kristo. Ang arak, dugo ni Kristo. Siya mismo ang yaon dyan. Kaya at yan, pag komunyon ta po, dailugod malingawan na ang inaako ta, bakong kulay puti na wafer. We are not receiving an object. We are receiving a person. We are receiving the person of Christ. It's not a symbol. It is Jesus Himself giving Himself to us. Kaya, iyo ini ang sentro kan sa tuyang Catholic life. Christ giving Himself to us. Whoever comes to me will never hunger, and whoever believes in me will never thirst. Father, ibig po bang sabihin, pag nag-communion na kami, wala na kaming problema, wala na kaming struggles at needs? Daiman po, pagluwas na po at siyan sa misa, may problema man giraray kita sa buhay, we will still have a crisis, kaya dikit-dikit po kita ngunyan, tamay strike. Nagtitios po ang kinakban ngunyan. Pagluwas ta dyan, tios pananggad ang kinakban. But, dain na kita nagtitios na warang kahulugan. Because we have received communion, our suffering has meaning. Our striving in life has direction. We are now being sustained from within. Ang kamautan ta, bako na lang kwarta, kakanon na pang arual daw, bako ng panluwas sana. We now long for things spiritual, things that truly last, things eternal. And so, dear friends, this is the invitation for us today. Come to Mass regularly. Makulugon pong pagdangugon an obligation. Garo, Sunday obligation lang. Naobliga lang ako, napiritan lang ako, but we know what it means. When we say Sunday obligation, it's something that we do from the heart because we understand it's a relationship. Come to Mass, even on weekdays. Come to Mass, even if you don't feel okay. And receive Jesus in Holy Communion. Receive Him as often as you can. Mahiling talugod na ang pinakahararumtang kagutuman asin pagkapaha, Diyos lang ang nakakapara. Only God satisfies. Every time we replace God with something less than God, we always end up unsatisfied. Only God can fill us. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod, kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akuon mo ang mga atang kan nag-uugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagayagayahan.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Da isya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at ngani, danay na sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot na sakripisyo, da inasyangon niyan magagadan. Ginadan, siya danay na buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinakban, pati nga ni ang langit no na bertudes asin angheles na potestades, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas yan yung tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin an gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na an sa mong namumutan na Papa Francisco na anibersaryo kan pagkagadan. Asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon.
Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong patron, San Judas Tadeo, si San Esteban, protomartir, gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama, maghagad kita nin kakanon sa aro-aldaw. Ama, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aro-aldaw, itaong mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Kristo, tinapay nin buhay. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero.
Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, hasinan pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. This coming Sunday is Good Shepherd Sunday. Mapangadji po kita para sa mga bukasyon. Buot mi pong imbitaran kung igwa sa Indo na nakakamati na inaapod sinda sa pagpadi o kung may midbid ka mo na young men na interesado sa pagpadi, pakisabihan po na magpadara nin message sa Facebook page na St. Gregory the Great Seminary. Kaipuhan po nin padi, tanganing ang simbahan, danay na makapag-offer kan tinapay nin buhay. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.